sisken. O key-rang, siskelni key-ko niangna, aro siskelko finger exercise meke ka·achim, ua finger exercise-ni an·ching number-koba an·ching niana. Ia skanggipa video ong·a, da·alni video-ko iako mesokatchenga, skanggipa an·ching ia jakrani jakko practice ka·chengna. Ia jakrani jaksini number-rangara ia jaksi mongma, 1, 2, 3, ia 4, aro ia 5. Iako ma·sichengna gita nanggen. Ia 1, 2, 3, 4, 5. Ia jaksini number-rang ong·a. Da·ode ia jaksini number-rangko man·na gita nanggen. Mainanoba keyboard-ode ia finger-ni number gnangsa an·chingde pangnan doka. Uni gimin ia finger-ni number-ko gualjode namgen. Uni ja·manode da·o an·ching ia C scale mo. Ia C-oni aro ia C-ona octave-sa ong·a. Ia C-oni ia C-ona octave-sa ong·a. Da·ode ia keyboard chu·ongja angni keyboard-o. Gimikde keyboard-de octave-sni dongachim, indiba da·o ia C, middle C-o mo. Ia middle C-o mesokatgen ia an·ching C scale-ko maike finger exercise ka·achim. Da·ode C scale-ni number-o, ia C scale-o man·gipa key-rangara maimairangchim uko an·ching skanggipa niangna. C, D, E, F, G, A, B, C. Mo? C, A, I mean, C, B, A, G, F, E, D, C. Ian ong·a. C, D, E, F, G, A, B, C. Ia ong·a C scale-o napgipa key-rang. Da·ode finger exercise-ko an·ching niatna. Da·ode finger exercise-ni bimingara skanggipa 1, 2, 3, ne? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uni ja·manode 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ian ong·a. Kani rikbo. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ne. 1, 2, 3. Ia ong·ja ne, indiba 1, 2, 3. Uni ja·mano aro ia jaksi mongmungchakgen F-oni 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Yeah. C, second finger, D, third finger, E, the first finger, F, second finger, G, third finger, A, fourth finger, B, indakemna fifth finger C, ia. Iko an·ching man·a dipet ta·rake practice ka·na gita man·gen, iade altua, neng·raa, C-ode, ia hai. Iko practice ka·na gita man·gen. Iarangko an·ching practice ka·na gita man·gen. Mitela sakantikon ia video-ko nisoanina na·song namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, subscribe ka·bo, share ka·bo, aro comment ka·bo. Mitela.